Hello guys, kangkítoka, pura Jagun sé, Jagun area sé pura Dumua sara dung. Dumua sara supak pura sé ísíngé bínda dung, ka:toka lamtém vlog la métung, supak pura kangkítoka nolu video sém, pura lamté vlog la dung, ka:to sé ísíng bínda dung. Supak ngolu lamté ngolu Lidu tungai, Lidu gíla, mane rasta block ho gaya, kangkíto nolu ka:to pé, ildung, lamté mane mokomto, supak gílamai ngolu, ka:to. Pura kapé bínkan ka:to, Dumua pura yora dung, gari block ém ladung, ka:to. Sob gari block ém ladung, supak kangkítoka sé Jagun sé. Pura Dumua sara dung, noluké Dumua sara dung, sama sama ajjoko lubilangka, ngoluké sé Jagun sé pura Dumua sara dung, ye wala, tani tani block ém ladung, ka:to. Kangkíto kapé bínda dung ji, ajjoko dekhai dung, kapé bínka hon. Ye tar sar pé bínda dung, current sarent adai. Ka:to. Adai sampila dung. Pura, nolu kangkítoka. Pura Dumua sala dung Jagun sé. Jayega gari? ना, इधर से नहीं आएगा। आएगा? लेकिन नहीं, Kangkíto pura nirpakang. Ísíngé. Sémpé dugla dung. Kathai bi. और भी लगते हैं ना, गाड़ी का वो भी निकालना है ना। Jagun sé pura Dumua sara ísíng bínda dung, odokké sékké sékkola bottapé Dumua porikaji, comment box comment jonai langka. Ajjoko dekhai to odokké silo Jagun area sok sé location ém.